wszystko, co nas łączy. Program literacko-muzyczny Okienko Liryczne. Serdecznie witam szanownych słuchaczy Radia Wilno. W studiu Teresa Markiewicz. W dzisiejszym Okienku Lirycznym proponujemy uwadze Państwa, szanowni słuchacze, zapoznać się z twórczością oraz życiorysem wspaniałej poetki z ubiegłego wieku, która dzieciństwo i młodość spędziła w Wilnie, a jest nią Wanda Dowaczewska z domu Niedzielkowska. Mieszkając w Wilnie, poetka aktywnie uczestniczyła w życiu kulturalnym i literackim miasta nad Wilią. Jako poetka zadebiutowała w 1920 roku tomikiem wierszy Na chwalę słońca. Była jedną ze znanych postaci ruchu niepodległościowego, oświatowego i publicystycznego. Przed wybuchem II wojny światowej wydała 4 tomiki poezji oraz 3 powieści i noweli. W 1927 roku została członkinią Związku Zawodowego Literatów Polskich, a od 1933 roku wiceprezesem Wileńskiego Oddziału Związku Literatów Polskich. W 1935 roku otrzymała nagrodę imienia Filomatów za powieść pod tytułem Zwycięstwo Józefa Żołądzia. W tymże roku na wniosek Polskiej Akademii Literatury minister nadał jej srebrny wawrzyn akademicki. Wanda Dobaczewska była jedną ze współorganizatorek wileńskich śród literackich. Współpracowała z wieloma wydaniami, w tym z Kurierem Litewskim, Przeglądem Litewskim, Robotnikiem, Kwartalnikiem Środy Literackie oraz innymi wydaniami. Poetka pisała również interesujące powieści dla dzieci. W 1940-45 roku Wanda Dobaczewska była więźniarką obozu w Ravensbrück. Po powrocie z niemieckiego obozu koncentracyjnego pracowała w Bibliotece Narodowej w Warszawie i opisała wspomnienia z obozu w książce Kobiety z Ravensbrück. W 1947 roku poetka przeniosła się do Torunia, gdzie pracowała w rozgłośni Radia Polskiego oraz aktywnie uczestniczyła w pracach Związku Literatów Polskich. Natomiast w 1951 roku zamieszkała w Żninie i mieszkała tu aż do śmierci, nadal kontynuując swoją twórczą działalność. Zapraszamy do wysłuchania wierszy, które powstały w Wilnie, do którego emocjonalnie była bardzo przywiązana. Wileńszczyznę uznawała za swoją małą ojczyznę, o której zawsze pamiętała. Prezentowanie wierszy Wandy Dobaczewskiej zapoczątkujemy od patriotycznego wiersza pod tytułem Pod Grunwald. Zaszumiał wiatr polny wśród klosów i traw, tętętnym przeleciał przez blonie. Ojaw mi się Polsko, w promieniach się jaw, w poszumie wichrowym wśród głosów i traw, królową w słonecznej koronie. Po makach czerwonych od miedzy na bloń, rycernie i zbrojno ktoś jedzie, dzwoni podkowa, bulany rży koń, rycerze to jadą od miedzy na bloń, a czarny zawisza na przedzie. Ojaw mi się Polsko, jak byłaś za dni, minionej potęgi i chwały. Pod Grunwald głów jedzie, bulany koń rży, ojaw mi się Polsko, jak byłeś za dni, gdy pieśni o tobie śpiewały. Pod Grunwald głów jedzie, miecz dzwoni o miecz. Chorągwie na wietrze lopocą, od chat naszych wara, od pól naszych precz, o wrogu niesyty, miecz dzwoni o miecz. Zaszumiał im wicher, poklonił się las, gdy z wrogiem mieczami się zwarli, wróg w pyle się czołgał, zdeptany jak plas. Zwycięzcom wiatr szumiał i klaniał się las. Rycerze już dawno pomarli. O sławo rycerna, o sławo tych pól, co włącza z krwią jasną spłynęły. Po dawnych mogilach przechadza się ból, a młode ramiona o sławo tych pól znów miecz twój wskrzeszony ujęły. O Polsko, królowo pamiątek i snów, rycerze wskrzeszeni na przedzie, wiatr hasło powtarza i zbroi się głów. O Polsko, królowa pamiątek i snów, co znowu pod Grunwald pojedzie. Kolejne wiersze będą czytane z tomiku, wydanego w 1922 roku, Wilno. Tobie słońce, tobie słońce oddaję te dachy pogięte w dziwne linie, daleko idące jak morze, niby fale w bezruchu zastygłe, zaklęte, błękitne śród nocy, czerwone podzorze. Ty je ozloć, niech w twoich promieni koronie świecą z dala piękniejsze i bardziej szlachetne. I niech miasto w twym blasku goreje i płonie, jako lasy dawnymi królewskie, a święte.
малюй злотом костьолом их плаще каменне, а виснуклим віжицом жуть злото на чола, аби в глорії вітали з мертвих встань аньола, цо полятах зреніце отвіра їм сенне. Бялих домов мільчонце сніжисте за аркади, старі башти на гуже, мажонце у хвалі, порозвідні ж спаняли і убір спаняли, бо вим нігди не було в них тіня ні зради. Тобі, сонце, віддаємо простаре уліце, то що між мурами звіяє, як венже. Бо він мрок їх не доткне і ноц не досенже, і якщо ти є устроїш в твих снув блискавіце. Може, кедись одейдом від мурів оборонця і позволю жеруном остатнє камені, втеді єно зостане слонечне мажені. Місто моє кохане, віддаємо ті сонце. Старі заулки, старі камініці. Старі заулки, старі камініці, вільготно плеснем порушненте мури, в дівачних скрентах бігнонце уліце, блакитне небо над містом у гури. На попшек уліць жуцони аркади, старих башт дума, витривалості сіла, в подвужу легкості вдень колюмнади, що ще пшед оким цікавих укрила. Понад окнами гирлянди кам'яне, сплюнтане легко вовоце і квяти, в порогах швєнте, мажонце і сенне, альбо смок дивний, як ожил скшидляти. Веселе, ясне і барвне костьоли, їх корункове висмукле віжице, чар напултенскни, а напул веселе, цо їде звольна прескренте уліце. О, вільно моє, твій чар незвольчоний, ланцюгом злотим прикува до себе, а кому вшиде вдалеке із строни, тен віді сонце, бліднонце на небі. Подвуже університетське. На подвуже з всехніці, з-под брами скліпьоний, вшед звольна Снядецький з похильоном клову. Сонце смугом падло, як крев пурпуровому на фриз гмаху, цо зод як в кам'яні жизьбьоний. Менже тихо пристанул і спойжил на мури, кенди відзе у гнізко розпалил пшеясне, зрок му огнем заплонул, з нуженням понури, і духою власнему повідял, не згаснем. А напшетів кунєму молодостьом промінний вишедл наглі Міцкевич. Здавалося поно, же з ним іде моц владна, цо зємю спрагньону новим дрещем оживя, як пьорун вьосенне. Смех му іграл на устах, блоденчі, весолі, плащ одрамен розжутіл, як скшидла орлове. Шли з ним еха й пісні, незнане, а нове. Сонце смугом діліло подвужець на поле. І очами сім зварлі, свят мільчал докола, дві потенги, два орли, єднаки в своїй думі, злоте сонце на небі, цо всістко розуме, єднакове їм бляски жутіло над чола. Вільно. 60-му річницю смерті Адама Міцкевича, рок 1915. 100 лет кленські і вяри, і вальки з могилом. Місто моє з задумом посепно у чола. В твоїх вежах мільчонцих є всехмоц, цо вола з мертвих стання і життя громових буш сілом. Місто моє, з твих мурів шли орли, в заводи з гураганем, цо дептал срібжистих з буш лани. З твоїх мурів шли глоси до пана, над пани, благайонце знищення люб ясної свободи. Місто моє, тись длуго пшепачило в мільченню, як сім тіша гробова над тобом заварла, і як душа впул сенна, а навпул умарла, шла спочивать безсільня і мажить сен в тіню. А минули те часи, вгди в кожній уліці біло серце потенжне, як біє дзвон злоти, кеди вєщ твій, све перше орлове польоти, сніл під бялом аркадом прадавній всехніці. А сни овені шмяли, як птаки навьосним, м'яли в скшидлах молоденчих орлове пошуми, цось з орлової потенги, всехноці і думи, ктора собі і святу повяда виросним. Місто моє, он з тобою був страшний годіння тонунцего в мглятіші гробової вечору, кеди льот на кибітки от брами кляштору отпливали, як фаля, цо в чарну даль плині. Його пісні далекі з незнаної країни повроцали до тебе пензони тенскнотом. Місто моє, он тобі ютшенком був злотом,
a ty jemu kochankiem promiennym bez winy. Miasto moje, on tobie dzień jutra odslanie i nie daje zapomnieć i zgasnąć w niebycie. On jest więcej niż pieśni i więcej niż życie. On jest piorun bijący w dzień zmartwych powstania. O, wyciągnij ku niemu duchowi ramiona, w przyszłość za nim idź śmiało, bez zwątpień i trwogi. Przyszłość złotą przez chmury i krwawe pożogi, kędy wiedzie pieśń jego z twych murów wyśniona. Pieśń, co była strażnicą w otchłani rozbicia, z serca twego on powstał, krew z krwi i duch z ducha, w jego piersi myśl twoja piorunem wybucha. Miasto moje, idź za nim, on wola do życia. Tuskulanum. Pod srebrnolistne topole, pod wianki wikliny złotej na brzegu rwistym, przypływa wilja z uśmiechem kochanki, bez granic dobrym, pogodnym i czystym. Palacyk biały wysoko na górze, wtuliony w zieleń, o dawnych dniach marzy, a jasne słońce na niebo lazurze ma taki uśmiech ojcowski na twarzy. W otwarte okna słoneczny blask wpada, a potem ginie gdzieś w głębi alei i delikatnie promienie układa pomiędzy kity puszystej spirei. A jedna strzała promienna upadła przez nieruchome gałęzi namioty i w ciche stawy, jak w szklane zwierciadla, zasiała iskier tańczących rój złoty. Na żwirowanej ścieżynie na trawie, między jaśminy srebrzyście kwitnące, ślad nieuchwytny, a lekki drży prawie jak ślad anioła, gdy chodzi po lące. Ktoś tu był teraz niedawno, niedawno i znak swój wszędzie położył dokoła. Ktoś zbudził przeszłość promienną i sławną, i zaraz dawne imiona zawola, a dawne cienie wracają powoli i szepcą drzewom i kwiatom o sobie. Już obca mowa ich tutaj nie boli i żal kamieniem nie leży na grobie. Cyt, jakże cicho. Na białe krużganki wracają duchy powolnym szeregiem, a mądra wilia z uśmiechem kochanki srebrzystą pianę rozrzuca nad podbrzegiem. Podwórze alumnackie. Tym krużgankiem, spowitym w półcienie i mroki, przeszedł ktoś niewidzialny i stanął na chwilę. Czyjeś nagle na schodach rozległy się kroki, coś musnęło mi czoło, jak skrzydła motyle. Może który z alumnów opuścił tam w górze swoją celkę sklepioną, by spocząć w tej ciszy. Cień się jakiś leciuchny prześlizgnął po murze. Cyt, nie trzeba nic mówić, bo przeszłość usłyszy. Cyt, nie trzeba nic mówić, bo zlękną się cienie i odejdą, by nigdy już tutaj nie wrócić. Cóż jest bardziej lutnego nad dawne wspomnienie? A nie wolno przenigdy umarłych zasmucić. Patrz, profesor tu idzie, w birecie i todze, wyszedł spod tej arkady, podąża ku bramie. Nikły promień księżyca napotkał po drodze i przystanął, i z księgą opadło mu ramię. Patrz, ten chłopczyk, co wybiegł tu ku nam zza węgla, to jest mały Słowacki. On prześnił w tym domu sen swój pierwszy i wwiódł go do marzeń ogromu. W jeden łańcuch tu przeszłość z przyszłością się sprzęgła. W bladym świetle księżyca bieleją krużganki. Pozostańmy tu chwilę. Na świecie czas mija, korwodem przychodzą wieczory i ranki, a tu zegar wciąż jedną godzinę wybija. Filomaci. Przedwczesny mrok zapada, w sklepionej izbie cień. Zasiada w krąg gromada, Adama święcą w dzień. Kielichy raźno dzwonią, przemowę głosi zan. Nasz zapal naszą bronią, z nas każdy świata pan. Mickiewicz pośród kola w źrenicach płoną skry, i żar mu bije z czola, na strunach lutni drży, i płynie struga złota, na gwiazdach pieśni gra, nieśmiały rym czeczota do wtóru cicho łka. Jeżowski schylił czoło, coś duma, marzy, śni, kolegów zwarte koło i wspólnej pracy dni. I wiara, świat się zmieni, na ich młodzieńczy zew, pieśń lica im rumieni i ogień wlewa w krew. Za oknem gwiazdy płoną, milionem srebrnych lśnień, blask w izbę ślą sklepioną, Adama święcą dzień. Kocham cię, słońce.
Kocham cię, słońce, za królewską purpurę róż, za tęcze drżące w perlowych kropelkach rosy, za niebo twoje, za płomienny majestat wzórz, za złote, ciężkie od ziaren chylące się klosy. Kocham cię, słońce, za błękitną, spokojną toń, gdy się iskrami w letnie południe rozpala, ty na nią kładziesz złocistą, ich wszechmocną dłoń, i twą pieszczotą zbudzona ze snu drży fala. Kocham cię, słońce, za potężny, ogromny szum, gdy stare drzewa śpiewają tobie modlitwy, za chór skowrończy twych kaplanów maleńkich tłum, za błysk do ciebie lecącej śnieżnej rybitwy. Kocham cię, słońce, za prawieczny las, promieniem twoim do życia władnie zbudzony, za gońca twego, za stubarwny tęczowy pas, za ciche białe przeczystych lilii korony. Że siwym orlom na podniebny zuchwały lot pozwalasz patrzeć w największe twoje źrenice, że blaskiem sięgasz do podziemnych jaskiń i grot, uśmiechem gasisz idące z chmur błyskawice. Za to, że kwiaty rozchyliasz na łąkach co rok, a z jezior strącasz wiosennym czarem lód siny. Za to, że co dnia zwyciężasz czający się mrok i nocy każesz dalekie odejść krainy. I że nam z powiek niezwalczony odpędzasz sen, a od wezglowia księżyca srebrzyste zmory, że ukazujesz mglą skryte przepaście bez den, kędy nas cicho czekają senne upiory. Kocham cię, słońce, za promienną pogodę pól, za srebrne cuda jabłoni, w pierwszym rozkwicie za łzy i radość, za chleby i za pszenny ul, za dzień wschodzący, za uśmiech ziemi, za życie. Melodie pogańskie. Wiatr gorący, co w letnie południe białym brzozom warkocze rozplata, te melodie dzwoniące tak cudnie z dalekiego przywołał mi świata. Te melodie już dziś zapomniane, pyłem wieków minionych zasnute, a tak czyste i takie tęczane, tyle czarów ktoś zaklął w ich nutę. Pono las je odwieczny pamięta, pono znają je polne skowronki, pono żyje w nich ziemi moc święta, co rozkwita w konwalie i dzwonki. A nie grają tych pieśni organy i nie dzwonią kościelne ich dzwony, ale w wieczór blaskami przetkany Bóg wyśpiewał je z gwiazd rozmarzony. Bóg, z którego jest cicha pogoda, co fujarką przechodzi polami, on, co ręki zgruszonym nie poda, bo się smuci pokutą i łzami. Bóg, co kocha promienny pęd życia, na zmagania spogląda z uśmiechem, a tonących ratuje z rozbicia, jeśli trwoga nie była ich grzechem. On, co tworzył w radości zachwycie, on, któremu ból każdy jest wrogiem, on, którego potęgą jest życie, on melodii pogańskich jest Bogiem. Marzanna. Idzie polem, idzie miedzą odboru, w lunach zwolna gasnącego wieczoru. Lśni jej szata srebrną nitką przetkana, idzie światem okrutnica Marzanna. Świeci nad nią sierp nowego miesiąca, polne róże zimną dłonią potrąca. Idzie zwolna, mglą, tumanem spowita, przystanęła pośród łąki i pyta. Czemu łąko zielona, tulisz kwiaty przeliknione dolona? Czemu lesie gniazda cieniem przesłaniasz? Czemu wichrze białe chmury odganiasz? Ach, nie jestem, że ja marzeń spełnieniem, snów prześnionych chwil minionych wskrzeszeniem. Ach, nie jestem, że ja laską pokoju, ukojeniem po wędrówce i znoju. Idę światem, mglą, tumanem owiana, kolcielka serc pragnących, Marzanna. Szukam, kto mnie sercem szczerym pokocha, a na drodze mej żałośnie ból szlocha. Szukam, kto mię do świetlicy zaprosi, a wkoło mię ciche skargi wiatr nosi. Kędy stąpię w więdno kwiaty i zioła, nikt mię słowom milującym nie wola. Idzie światem mglą, tumanem owiana, pełna bólu, okrutnica Marzanna.
Żywia, błogosławiona, kiedyś dzieciątkiem maleńkim ulona wracasz od zbożem rozszumianych pól. I ciężką rosą łąkowe kwiaty do stóp twoich niosą znużonych istnień utulony ból. Błogosławiona, bowiem gdy zorza dogasa czerwona, rozlewasz rosy na wiotnący kwiat. Ty jesteś życie, w tobie jest wszystkich radosnych serc bicie, z ciebie jest każde przełamanie krat. Błogosławiona, bowiem ty jesteś miłość dopełniona, rodząca świty przeogromna moc. Ożyw ją, matko, nie straszy ciebie srebrnych snów zagadka, milcząca, senna, nieruchoma noc. A zwą cię grzechem, gorszący serca twoich warg uśmiechem, palących słodkich purpurowych warg, a zwą cię sromem, gorszący ducha twoich sił ogromem, lękliwi z nieba prowadzący targ. Ale ty, Pani, nie baczysz na to, bowiem są poddani wszechmocy twojej w utajeniu dusz. Ty jesteś władza, przez ciebie wiosna co rok się odradza w jabłoni kwiatach i w szkarlacie róż. Błogosławiona, kiedyś dzieciątkiem maleńkim ulona rozsiewasz ziarna przyszłorocznych żyt. Ożyw ją, matko, nie straszy północ co ciemnych snów zagadką. Za tobą idzie złotopióry świt. Lada. Matka Lada w koronie bezcennej pszenicy, tkanej w maku w purpurę i modre blawaty, wejdzie z dobrym uśmiechem w drzwi mojej świetlicy i ziarnami złotymi zasieje próg chaty. Matka Lada spod faldów białego rańtucha chleb złocisty dobędzie i złoży na lawie, potem iskry zagasłe w kominie rozdmucha. Dobra pani w koszuli dzierganej jaskrawie. A na stole sosnowym, na misie glinianej, plaster miodu położy, jak jasne bursztyny, brane z kwiatów lipowych o rosie porannej, w modrą cichość upalem nietkniętej godziny. Matka Lada z uśmiechem po chacie się krząta, ptaki za nią nad lecą dzwoniącą gromadą, cień ostatni już przed nią usunął się z kąta, blaski słońca od okna po stole się kladą. Wtedy powiem jej cicho, ach, odejdź stąd, proszę. Ślubowałem ponury i długi post skruchy, a ty szczodre i jasne podajesz rozkosze i obmywasz mi z czola pył znojnej posuchy. Idą wonie po chacie, pszeniczne i miodne, słońce śladem za tobą przez okno się wdarło, niebo śmieje się do mnie bez granic pogodne i nie wszystko radosne w mojej duszy umarło. Ono opowie mi na to o dzieciom szalone. Idź na pole i zobacz, jak chylią się żyta, jak się lipy ubrały w kwiecistą koronę i jak róża czerwona na krzaku zakwita. Słońce ziemi blask dalo i życie nie po to, bo jej dzieci konały z pragnienia i głodu. Przestań serce udręczać jalową tęsknotą, weź z mojej ręki chleb biały i pełen dzban miodu. Wierz mi, światem szerokim idź z miodem i chlebem, podaj ustom laknącym słodyczy i siły, prędzej wtedy i lepiej pobratasz się z niebem, niż w cień idąc samotnej męczeńskiej mogiły. Cisza leśna. Oto jest cisza leśna. W wieczornej godzinie nad sosen wierzchołkami bezszelestnie płynie. Mglą leciuchną otulia zadumane drzewa i milczeniem pieśń dziwną czarodziejską śpiewa. We mgle złoty ostatnich słonecznych promieni idzie sobie błękitna, owiana grą cieni. Zważa pilnie, czy kwiat się gdzie jaki kolysze, ale z cały radośnie wsłuchany jest w ciszę. Zważa pilnie, czy gałąź gdzie jaka szeleści, ale z cały jej śpiewem milczącym się pieści. Oto jest cisza leśna. W przedwieczornej chwili idzie sobie dumając, las przed nią się chyli. Powiedz ciszo, dlaczego zbłąkana po lasach tyle światów cię czeka w śmiertelnych zapasach? Pogoda. W mym lesie stoi gątyna pogody i co dzień pani ta modra i złota powraca ku niej od pól i z nad wody i wchodzi sennie milcząca we wrota. Do nóg jej biegną płomienne wiewiórki, dzwoniące pszczoły otoczą ją w koło, zielonych chmielów wijące się sznurki, koroną w różce podają na czoło.
A ona pyta o gniazda słowicze, czy nie ustaną w marzeniach i śpiewie, i na przyjasne bogini oblicze las radość rzuca, choć sam o tym nie wie. A ona pyta o wszystkie motyle, czy nie złamały skrzydełek w przelocie, i o maleńkie sikory i gile, i o nieśmiale przy ziemi stokrocie, o wszystkich duchach borowych pamięta. Dla wszystkich jeden ma uśmiech tęczany, w ramionach tuli bezpióre orlęta i uczy lotu srebrzyste bociany. Gejnalów uczy modrzewie i jodły, makami zboża haftuje kobierce i niesie Bogom ofiary i modły za każde buntem plaliące się serce. Słowicza piosenka daleko chęć dzwoni, wieczorem słońcu promieni się woda, do swej gontyny od pól i od bloni. Powraca zwolna, promienna pogoda. W polu. Złote pole faluje daleko, daleko. Szumią klosy i z wiatrem się zwolna kołyszą. Lans śni, cały owiany upalem i ciszą. Słońce patrzy z błękitów zmrużoną powieką. Szumią klosy, miarowo schyliają ku ziemi głowy ciężkie i chlebem jutrzejszym bogate. Маки пышню сім здаля платками кровавими, а повоя в субтельну зв'язалися кратим. Модре, тихе, блавати, гвіздісте румянки, з можем клосов так цудня зливаємся в тенчим. Полудніці японо засяли на вянки, би устроїть богато сви хати паєнче. А од м'єдзи, где дзвонку флігйових громади, притикаю мравим, як в стенгі атласу, плыне тихе звонение, тон ніклы і бляды, але серцу так блізкі, як думны шум лясу. Вятр прыгарня з буш фалі, слізгаючы тені, бы розплынуць в бляскі і згінуць гдзесь в концу. Біє в небо пуль, слодке, потежне висхнення, а свят польны, стубарвне, радує ще в слонцу. Не зривай квятов, не зривай квятов, нецерпливы браці. Не нам на радость квітну, але собі. Так бардзо мондре в свих барв і маєстаті, так дзівне просте в свих корон оздобі. Не зривай квятов, нех зустане живу базнь, ктора была життю призначена, нех снує далі вьотких тенч пшендзіво. І так, зарихло, прийде час жескона. Вислухай басні на широкій землі, więcej jest cudów, niż ich myśl ogarnie. Tylko iść trzeba polami złotymi i w noc wędrować nie wolno bezkarnie. Jeżeli wyjdziesz na poznanie świata, znad ksiąg dźwignąwszy ociężalą głowę, pomnij, że w każdym kwiecie ląk masz brata, że w pszczół brzęczeniu są melodie nowe. A to pamiętać wiernie chciej w podróży, nim mchy nadepczesz nieostrożną nogą, że nic wokoło twoim snom nie służy, a byt najmniejszy idzie własną drogą. Jeżeli pojmiesz, jak jest świat związany płomieniem jasnym, co aż z gwiazd wybucha, z milionów tęczy w jeden pas tęczany, nie zerwiesz kwiatów i nie skrzywdzisz ducha. Bez tytułu. Przemijają lata, chwile, wieczność pędzi czasu, fala. Co dzień jutro się przybliża, co dzień wczoraj się oddala. Darmo patrzeć wstecz za siebie, co minęło nie powraca. Idzie życiu wbrew marzenie, gdy w przeszłości się zatraca. Cóż nam z tego, że wrócimy między mary i wspomnienia? Tym są jeno sny błękitne. Tylko martwe się nie zmienia. Naszych dusz wczorajszych nie ma. Do nowego idźmy boju. Niech mogiły mchem porosną. Niech umarli śpią w spokoju. Do Matki Boskiej Ostrobramskiej. Módl się za nami. Nie jesteśmy godni jednej przeczystej twoich oczu łzy. Tłum zaplakanych i smutnych przychodni, na świecie szarym i smutnym jak my. Bo niezliczone, Panie, nasze winy, jak ziarna piasku na dnie sinych mórz i jako gwiazdy niebieskiej głębiny, a my się modlić nie umiemy już.
Zapominamy w powszednim zamęcie, że Ty u bramy naszej trzymasz straż. Na wszystkie bóle masz ciche zaklęcie i wszystkie nędze po imieniu znasz. Uciszaj, Matko, wichury i swary, szatańską pychę gardych myśli krusz. Błogosławieństwem oddalej pożary od naszych domów i od naszych dusz. A serca nasze w jedno zestrzelone, ku Tobie wzbite w złoty ognia ślub. Tę rozmodloną naszych serc koroną, złożoną kornia u Twych świętych stóp, przyjm miłościwie królowo aniołów. Jak uzbieramy Twój na ziemi plon i zanieś jasna ten serdeczny połów przed Twego Syna szafirowy tron. Szanowni słuchacze, dobiega końca nasze spotkanie w okienku lirycznym Radia Wilno, podczas którego pokrótce przedstawiliśmy Państwu, drodzy słuchacze, twórczość oraz życiorys wspaniałej poetki Wandy Dobaczewskiej z domu Niecielkowskiej, która żyła w latach 1892-1980, a dzieciństwo i młodość spędziła w Wilnie i mieszkając tu rozpoczęła swoją drogę literacką. Mieszkając w Wilnie, poetka także aktywnie uczestniczyła w życiu kulturalnym i literackim miasta nad Wilią. Jako poetka debiutowała w 1920 roku tomikiem wierszy Na chwalę słońca. Poetka była jedną ze współorganizatorek wileńskich śród literackich. W latach 1940-45 była więźniarką niemieckiego obozu koncentracyjnego Ravensbrück. Wspomnienia o obozie opisała w księdze Kobiety z Ravensbrück. Audycję przygotowała i prowadziła Teresa Markiewicz. Dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia. Okienko liryczne. Spotkanie z poetami wileńskimi, ze znanymi i z początkującymi. Czytanie wierszy przez autorów, popisy bardów wileńskich i kapel podwórkowych.